kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras niya to mga tugang alas 12:15. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Dos maray na odto sa Indogabos mga tugang nguya na Sabado, Abril 12, 2025 ini ang Bareta alas 12. Asin kami ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Para sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta. Seguridad sa Bicol Region mantenidong matrangkilo para sa paparaning 2025 midterm elections. Preparasyon kan Coast Guard District Bicol sa Semana Santa, puga-puga na. Voters Information Sheet ipigdistribute na kan COMELEC sa gabos na barangay sa Legazpi City. Legazpi City Water District nag-abiso sa publiko na magtipon ng tubig kasunod kang naka-schedule na 24 oras na water supply interruption. Sa lado National Department of Justice, mabilog nin Anti-Kidnapping Task Force. LTFRB binuksan ang aplikasyon sa special permit para sa nagraraning eleksyon sa Mayo. Senate President Cheese Escudero nag-issue ng show cause order kontra kay Special Envoy on Transnational Crime Marcos V. Lacanilao. Nagpalakop kang pulveron video sinangatan ning kaso kan NBI. Iyan po. Okay. Sa ibang nasyon, China nagmatagas asin tinawanin doon na dain natatakot sa trade war sa Estados Unidos. Sa lado ng sports, Junmar Fajardo nabigla. Nakaibahan siya sa 50 greatest players kan PBA. Yan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mantinido ang matrangkilo ang Kabikolan para sa mga nag-adang-adang na national asin local midterm elections ngunyan na 2025. Ini ang pahayag ni Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon may kinaaraman sa sitwasyon kan Pasi Orden sa Bicol Region. Sa entrevista kan DCGB News kay RD Dizon, sinabi kay ni na wala sindang na irehistrong insidente na may koneksyon sa eleksyon sa arinman na probinsya sa rehiyon. Sinabi pa kan General na sa primerong pagkakataon wala nin lugar sa Bicol Region na nasa iraro man kan red category. Alagad day sinda nagkakampante dahil kaipuhan nindang magin marikmat asin alertado tanganing masiguro an honesto, matrangkilo asin may integridad na eleksyon sa Mayo 12. Sigon pa kay Dizon, nagpapadagosan sa indang intelligence operation asin iba pang kampanya kontra kriminalidad. Nagapelar man si Dizon sa mga Bicolano na magsunod sa mga polisiya na pigpapautob kan PNP asin kan COMELEC para makalikay sa anuman na penalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Puga-puga na ang preparasyon kan Coast Guard District o CGD Bicol sa piglalaoman na pagruso kan niribong biyahero sa obserbasyon kang Semana Santa. Sigun kay CGD Bicol Commander Commodore Ivan Roldan, katuyuhan kaini na masiguro ang kaligtasan kan mga biyahero lalo na sa mga pantalan kan Matnog, Tabako, asin Masbate na piglalauman na magiging sentro kan mas halangkaw na bilang kan mga pasahero. Sinabi ni Roldan na nakadeploy na ang saindang dagdag na mga personahes para tumabang sa crowd control as in security checks. Apwera kaini naglatag man ang PCG Bicol nin mga passenger assistance center sa mga pantalan. Parte kan saindang seguridad ang pagpautob kan Oplan Sumvac kung saan mas pinakusog ang inspeksyon sa mga barko, pasahero asin kargamento para malikayan ang anumang insidente o patakot sa seguridad.
Nagdidistribuyer ng unyan ang Commission on Elections o COMELEC Legazpi nin Voters Information Sheet o VIS sa gabos na barangay sa syudad kan Legazpi. Sinabi ni City Election Officer Attorney Connie Del Castillo na ang VIS na ini sarong inisyatibo kan sa indang opisina tanganing matauwanin atab na impormasyon asin giya ang mga botante kung ano ang sa indang numero sa presinto, paano ang pagboto asin kung pira ang kandidato na iboboto. Kaibahan man digdi kung saan ang voting center kan botante, kung anong oras pwedeng magboto asin ang sample ballot. Sinabi ni Attorney Del Castillo na ipigpadaraninda sa mga barangay hall kan lambang barangay na sakop kan syudad ang voters information sheet tanganing sindana ang magdistribuer sa harong kan mga botante sa Legazpi City. Pigabisuhan kan manyamento kan Legazpi City Water District or LCWD ang publiko na magtipon ng tubig kasunod kang naka-schedule na water supply interruption at siya na alas 6 ng Banggi, Abril 12, sagkod alas 6 ng Aga, Abril 13, ngunya na taon. Sinabi kang LCWD na magkakaigwan in maintenance activity as in water treatment plant katuwang ang PhilHydro Incorporated kung sa kasabay digdi ang preventive maintenance para sa mga booster pump as in cistern pumps kan water treatment plant. Apektado sa aktibidad ang Barangay 1 Sagkod 41 as in Barangay 57 Sagkod 59 kan Legazpi City. Katakod ka ini hinagad kang LCWD ang pagsabot kan publiko kasabay kan pasiguro na pwedeng maibalik ang supply kan tubig sa laob nin 24 oras. Problemado na naman ang mga paraoma sa barangay Ligban, Kamalig, Albay, siring man ang pagtaraid na barangay kan Baligang, Tagaytay, asin Gotob matapos na laugon na naman nin tubig hali sa salog ang lugar na pigtatanuman kan mga paraoma sa mga naunambita na barangay. Sigun sa impormasyon na nakalap kan DCGB News, ang dating 50 hektaryas na kabasan, 10 hektarya na sanaan na tatanuman. Mayor na kausa kaini ang hababawon ng salog dahil silted na asin daina na mantinir kan mga nanungdan na ahensya kan gobyerno. Enot nang napagkasunduan na dapat mantinido asin sostenido ang pagdraga sa salud o sa salog tanganing dai makalaog ang tubig hali digdi pasiring sa mga kabasan. Ini ang mamundong pahayag ni Kapitan Doming Nieva kan Barangay Ligban. Magigirumduman na sa koordinasyon kay ito kan DCGB News sa Provincial Engineering Office, DPWH 2nd District Engineering Office, asin lokal na gobyerno kan Kamalig, nagtarabang-tabang ang mga ini na magpahubas asin masulat ang mga nagkagaraba na dike asin makontrol ang paglaog kan tubig sa mga kabasan. Positibo ang reaksyon ni PNP PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa partnership ninda kang Coast Guard District Bicol sa pamamayo ni District Commander Commodore Ivan C. Roldan. Ini ang naging pahayag ni RD Dizon matapos ang 5 aldaw na Water Search and Rescue o WASAR training kang 43 sa mga pulis sa paagi kan tabang kan mga personahes kan Philippine Coast Guard. Sigun kay RD Dizon, dakulang tabang ini, tanganing mas mapakusog ang kakayahan kan mga pulis sa pagresponde sa anuman na klase ng emerhensya, partikular na sa maritime incidents. Idinagdag pa ni Dizon na plano nindang mas pangpahiwason ang pagkakaigwan ng WASAR training para sa mga kapulisan. Ang mga minagraduar pa sa ng 43 sa mga tauhan kan PNP sa WASAR training, iyuna ang makondukta ng ensayo sa kapwa nindang pulis. Sa ngunyan, masentro naman sa paghanda kan mga kinakaipuan na logistics para sa training ang tatawaning focus kan PRO5. Ipinamidbid na kan ako Bicol Party List sa indang third nominee na si Attorney John Franz Norbert Joselito Almario Chan. Si Chan, 34 anyos, asin tubong Rapo-Rapo, Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Attorney Chan, sa iyang sinabi na nakapagtapos siya ni nabuga siya sa Ateneo Law School mantang nag-adal man in Master of Law sa University of California, Berkeley. May kinaaraman sa environmental sustainability, clean energy, asin clean technology.
Sigon kay Jan, nagtutubod siya na dakol nang napatunayan ang Ako Bicol Party List susog sa advokasya na ipadagos ang pagtabang sa mga nangangaipo. Nagpromisa man si Chan na itataon niya ang sa iyang serbisyo sa mga Bicolano na may puso sa paagikan sa iyang kaaraman na makakatabang sa partido. Mientras tanto, nagpasalamat si Chan sa warm welcome na ipigtatao kan tawo sa iya kasabay kan sa iyang padagos na paglibot mantang nagpapadagos ang local campaign period. Hinagad man kaini sa publiko na tandaan 131 sa balota ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Sobra sa kantidad din 1 milyon pesos ang danyos na ibinalat kan pagsulo nin sarong-harong sa Bagong Bayan Daraga Albay kang nakaaging aldaw. Base ini sa ipinaluwas na estimated damage kan Bureau of Fire Protection Daraga Fire Station na ipighira sa DCGB News, puminakol sa 1,181,550 pesos. Magigirumduman ang kan Miyerkules na hapon kan magkagaraba ang sarong-harong bandang alas 4:30 nin hapon asin pigdeklarar na fire out alas 5:03 nin hapon. Sigun pa sa ahensya sa Kudgunyan, under investigation pa ang nasabing sulo. Nakapagsumitir naman sinda ng samples para ipairarom sa laboratory examination, tanganing maaraman kung ano talaga ang kausa kan sulo. Sa record kan BFP Daraga, inian pang 7 na insidente ng sulo sa Daraga Albay ngunya na taon 2025. Nabuhay ngunyan ang pangapodan na pangatamanan ang nyog o tree of life na pwedeng pagkuahan nin dagdag na hanap buhay kan mga namamanwaan. Imbes na paludon, dapat na padakulon pa ini. Nangyari ang interes na protehiran ang mga nyog dahil sa pag-itaas ngunyan kan presyo nin kopra na uminabot na sa 86 pesos kada kilo. Magin ang buko o lumbod asin ang laya na nyog na gamit sa pagluto nin gulay nag-itaas naman ngunyan sa kantidad na 30 pesos ang buok. Dahilan kaini nakabawi ang mga kokoteros sa pagkalugi kan mga nakaaging panahon dahil sa ngunyan halangkaw na ang barakalan sa mga coconut products. Padagos na ang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Legazpi City sa posibleng groundbreaking ceremony sa Hunyo 2025 para sa ipapatindog na housing unit sa Barangay Taysan kan Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Alcalde Alfredo Garbin Jr., sa iyang sinabi na sa tabang kang gobyerno nasyonal, ang Ako Bicol Party List nakakonsinghir ning fundo para sa siring na proyekto. Sinabi ni Garbin na ini ang makakatabang sa mga informal settlers na magkaigwanin sa diring harong. Sinabi niya na nasa 3,500 pesos kada bulan ang hulog sa loob ng 30 taon. Sa ibong nalado, ang primerong grupo ng mga units pwede nang okuparon sa Hunyo 2026. Mga tugang primerong party po yan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon at Sinibapa pagkatapos kaini. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalles kan mga bareta sa lado nasyonal. Mabilog ang Department of Justice o DOJ nin Anti-Kidnapping Task Force sa tahaw kan naglalangkaw na kaso kaini sa nasyon. Sigun kay Justice Secretary Boying Remulla na may kamawatan ining pakusugon ang kooperasyon kan mga law enforcement agencies sa investigasyon sa mga kaso nin kidnapping. Paliwanag man ni NBI o National Bureau of Investigation Chief Jaime Santiago na sa intelligence world igwasindang pigaapod na compartmentalization. Trabaho kan saro day pwedeng i-share sa inda. Pero dahilan sa task force na bibilugo ni Secretary Remulla kan DOJ, magayunon ini. Inasigurar niyang makikipagtabangan sinda digdi. Enot ng inako kan Philippine National Police na nag-itaas ang kaso nin kidnapping ngunyan na 2025. Pinirmahan kasuhapon ang show cause order kontra kay Special Envoy on Transnational Crime Ambassador Marcos V. Lacanilao tanganing magpaliwanag kung nata dahil siya dapat ma-cite in contempt dahil sa pag-ibitar sa mga kahaputan sa pagdangog kang Senate Foreign Relations Committee. Tinawan ni Senate President Cheese Escudero si Lacanilao na magsimbag sa laog ning 5 aldaw pagkatapos maresibi ang show cause order matapos siya makontempt sa pagdangog kang komite kang nakaaging Huwebes. Sinugo man ni Escudero ang Office of the Sergeant at Arms na i-report sa Office of the Senate President sa laog ng 24 oras matapos mairesibi ang show cause order kay Lacanilao. Palawanag ni Escudero na kinakaipo ng showcase order para masiguro ang accountability asin pakusugon ang principles of transparency and justice na giyahan kan sa indang trabaho. Sinabi niyang pagkatapos kaini madesisyon siya kung pipirmahan o dai ang pag-aresto asin pagkulong sa opisyal. Papalayason sa Pilipinas ang 42 na Chinese nationals na dinakop sa Alabat, Quezon kan mga nakaaging aldaw sigon sa Bureau of Immigration of BI kasuhapon Abril 11. Sigon kay BI Commissioner Joel Anthony Villado na nasabing mga individual wala nin legal na diretso na magtrabaho o magtinir sa Pilipinas. Sinabi kan BI na nadakop ang 42 na Chinese kan Abril 9 sa piglansar nindang sorpresang pagsakyada sa Barangay Villanorte kaibahan ang Presidential Anti-Organized Crime Commission asin Philippine National Police. Idinagdag pa na nagpalyar ang mga dayuhan na magpahiling nin mga balidong pasaporte o mga immigration documents. Sa inisyal na paghapot, sinabi kan BI na inako kan mga Chinese na may construction projects sinda sa lugar. Siring man napatunayan na suhay sa immigration laws ang sa indang mga aktibidad, partikular na ang pagiging undocumented asin pagtrabaho nindaing permiso. Kinonfirma ni National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago na sinangatan na nin kaso sa Department of Justice o DOJ nagpawagas o nagpalakop kan Polveron video na pagkokonektar kay President Ferdinand Marcos Jr. Iniyan kinonfirma ni Santiago kasuhapon alagad dai pinagumbitan kung si Isay ang mga kinasuhan. Mientras na naenot ng nagdepensa sa sayang sadiri si Attorney Harry Roque matapos siyang ituro kan sarong vlogger na nagpalakop ning video na nagpapahiling na nagdodroga alegado si Marcos o pigapod na Polveron video.
Magigirumduman na sa pagdangog kang House Tri-Committee kan Martes, sinabi kan vlogger na si Pebbles na ang pulveron video parte kan plano na para pabagsakon ang presidente. Maako na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nin mga aplikasyon para sa special permits para sa public utility buses o PUBs may kinaaraman sa nagraraning eleksyon sa Mayo. Sa sarong advisory, sinabi kan LTFRB na mapuon ang pagsumitir nin aplikasyon puon Abril 14 sagkud Abril 25, 2025. Ang durasyon o epekto kan special permits puon Mayo 9 sagkud 18 ngayon na taon. Kaibahan sa mga rekisitos iyo ang mga minasunod: presenting LTO o RCR, valid personal accident insurance as in para sa juridical entities, board resolution o kaya secretary certificate na nagtataon nin autorisasyon para sa aplikasyon nin special permit as in pagdesignar nin autorisadong representante para magsumitir nin petisyon. Kaibahan man sa kondisyon ang mga minasunod: solamenteng 30% kan kabilugan na authorized units kada operator as in kada autorisadong rota ang tutugutan. Ang units na pick-apply day dapat magsobras sa 14 anyos ang edad puon sa pagkakagibo o date of manufacture. Ibubugtak ang espesipikong address kan terminals para sa pick-apply na rota. Rerepasuho ni Senate President Cheese Escudero ang proceedings sa mga pigigibong committee hearings kang Senado. Dahilan man ini sa pagcontempt kan Senate Committee on Foreign Relations sa saro sa mga resource person kaini na sigun kay Escudero, dai na sunod ang requisite requirement as hindi natawan in due process. Sinabi ni Escudero na i-review niya ang committee proceedings as in gigibuhon ang sa iyang trabaho as in discretion sosog sa lay. Initanganing madeterminaran at maiwasan na magamit sa political agenda o motivation ang mga pagdangog asin masigurong pirming pigsasalang-alang ang best interest kan mga namamanwaan kang nasyon asin kang Senado bilang institusyon. Tinawanin doon pa ni Escudero na dain niya tutugutan ang Senado asin maging ang opisina kang Senate President na magamit sa partisan interests lalo na kan mga senador na re-electionista ngunya na midterm elections. Barata sa ibang nasyon, nagmataga si Chinese President Xi Jinping asin sinabi na bako ining takot sa trade war sa Estados Unidos. Iniyan sa iyang reaksyon matapos na halangkaw nin 125% ang taripa sa gabos na mga produkto sa Estados Unidos. Ang nasabing lakdang kasunod kan pagpataw kan Amerika nin 145% na taripa sa mga produkto kan China. Pagilinaw man kan China na wara sindang plano na dagdagan pa ang 125% na taripa na pigpataw ninda sa Estados Unidos. Sigun sa Commerce Ministry kan China, nasaro ng numbers game ang pagpataw kan Amerika nin taripa. Mantang wara man ining maitatabang sa ekonomiya kan duwang nasyon. Piko-konsiderar man ninda na ang lakdang na ini kan Estados Unidos sarong klase nin pambubuli. Magigurumduman na pigpa-oktaba ni US President Donald Trump ang pagpataw nin taripa sa dakol na nasyon sa laog nin 90 diyas apwera sana sa China. Sa bareta niya to sa lado ning sports, dai makapaniwala si San Miguel Beerman o Beerman star June Mar Fajardo na kaibahan siya sa 50 greatest players kan PBA dahil aktibo pa siyang nagkakawat sa liga. Apesar kaini maugmaman siyang nakasabay sa 50 greatest players. Sa iyang pagtaram sa Golden Anniversary Celebration kan PBA sa Soler Resort North Kasubangi, sinabi kaini na sarong dakulang onra na makaibahan sa listahan kan kadaklan sa mga greatest retired na kun kaya ipinagpapasalamat niya ini. Apwera sa binansagan na The Kraken, nagkapira pa sa 10 na player na formal lang pig-welcome sa listahan sina Nelson Asaytona, Abby King, Arnie Tuadles, Jeffrey Carriazo, Bong Hawkins, Danny Siegel, Scotty Thompson, Manny Victorino asin Elpidio Yoyoy Villamin. Naimbento sa United Kingdom ang pigsasabing most expressive robot na si Ameca. Ang malatawong robot na ini igwa nindai mababa sa 17 motor sa payo
na pigmamanehar kan artificial intelligence asin kan tawo. Pinag-aadalan kan mga eksperto na mapakinabangan si Ameka bilang service robot sa mga pampublikong lugar, aron kan hotels, shopping malls o magin sa mga airports. Para po sa satuyang special story, nakasanayan na kan iba bumakal ning pagkakansa sa indang pagbiyahe. Ang problema, pirmi ining malipot. Alagad bako ini-issue sa Japan dahil sa lunchbox o bento, pwede na ining mainit. Sa irarom kang lunchbox, igwa ining sadet na white coal o calcium oxide. Nagluluwas ng tubig kapag binutong ang pisi, asin nagkakaigwa ng exothermic reaction o pag-release kang init. Sa siring na paagi, pwede nang i-enjoy ang sarong hot as in freshly made bento anytime, anywhere. Ngunya na Abril 12 kan taon 1895, ipigdeklarar ni Andres Bonifacio ang Pilipinas sa enot na pagkakataon bilang Long Live Philippine Independence. Ini matapos ang halawig na panahon na pagtago ni Bonifacio sa pamitinan Montalban kasabay sina Emilio Jacinto, Restituto Javier, Guillermo Masangkay, Aurelio Tolentino, Faustino Manyalak, Pedro Zabala asin iba pa. Sa pamitinan kan Montalban sinda nagtago kontra sa mga Spanish authorities, digdiman ginibo ang initiation rights para sa mga bagong miyembros kan Katipuneros. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Magkapira pong shoutout sa mga viewers tangon niya na sina Ma'am Grace Nilo Gutierrez, Councilor JP Lee, Sir Chadi Velasco kang Bernice Resort Hotel, asin kay Ma'am Feliz Marabella. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Shara May Leron. Sa lado technical, katuwang tadyan si Sir Nems Flora, asin si Sir Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching and listening. Always number one. Always DZGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, happy lunchtime. Salamat po. Thank you. Just mabalos. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan